favorito. Hola, Flo. Oh, venga. ¿Alguien sabe curar el hipo? Eccomi! Trattieni il respiro. Prueba mi cura homeopática, colega. ¿Y qué lleva? Mejor no te lo cuento. Mola. ¡Ay! ¡Déjate de hijos! ¡Es una orden! Prueba a beber agua. ¡Tuercas! Te colgaré boca abajo y da vueltas mientras te tocas el capó con la lengua. Tienes que beber agua. ¡Aguántalo, soldado! Será imposible. Mate, bájalo. Dejadme a mí. Se me ha quitado el hipo. Gracias, Sally. Tranqui, sheriff. Yo le curaré. ¡Mate! ¡No me toques! ¡Solo es un besito!